Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di Toko part Channel ya, Bos ya. Mohon maaf di video sebelumnya tidak ada suara untuk mengreview sepeda motor. Jadi ini saya upload kembali ya, Bos ya. Oke, sebelum kita melanjutkan videonya, alangkah baiknya untuk teman-teman dari Berkaroso untuk membantu subscribe channel ini ya, Bos ya. Oke, langsung saja kita mulai review di sini sudah ada Hmm, seperti ini ya bos ya Gunda GL tapi ini untuk boring cupnya sudah diganti untuk rangkanya sendiri masih utuh tapi yang belakangnya sudah diganti untuk buringnya sendiri sudah diganti ya bos ya Oke kita lanjut pindah yang sebelah sini di sini seperti ada lautan sepeda motor ya bos ya banyak sekali tinggal pilih nanti sesuai kebutuhannya saja tapi pasti saya akan mereviewnya satu persatu ini ada Yamaha Mio juga Mio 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 lama kita coba sebelah sini ya ini ada Suzuki RC RC100 untuk magnetnya sudah terjual terus itu ada sepuluhnya masih ada kita coba lihat di sini, ada Supra, Supra Mochin, rangkanya, dan lain-lain juga masih ada. Di sini banyak sekali ini, Bos. Sepertinya ada Suzuki, Yamaha, dan juga Honda. Masih banyak lagi, tapi di sini terlalu banyak motor tua. Ini ada Suzuki Thunder, Bos. Untuk knalpotnya sendiri masih oke, okay. rangkanya juga masih utuh. Terus untuk mesinnya juga masih ada Suzuki Thunder ya bos ya Oke, Untuk T dan setangnya sudah terjual Mohon maaf Itu ada Honda Karisma juga ya bos ya Seperti itu kondisinya Untuk tangki dan boxnya juga masih ada itu sebelah sana juga ada Suzuki Thunder lagi tapi rata-rata untuk test tang dan segitiganya sudah terjual ya bos ya mungkin diaplikasikan di motor CB atau yang lain bisa terus ini ada Yamaha Yamaha V75 ya bos ya terus ini juga ada rangkanya juga V75 sini kebanyakan ada seperti ini ya bos ya motor-motor tua motor-motor jadul mungkin dibutuhkan spare partnya nanti bisa langsung WA di deskripsi ada nomor WA nya dan lokasinya juga tertera di situ ya bos ya jadi kalau yang tanya-tanya mohon maaf sekali kalau lama balasnya karena di situ sudah saya jelaskan di mana tempat dan nomor WA yang bisa dihubungi untuk memesan spare part seperti ini ini juga ada Suzuki RC lagi ya bos ya ini paling unik ada velg racing palang 3 tapi cuman depan saja bos yang belakang masih ruji biasa ini diaplikasikan di suzuki RC 100 atau bravo juga bisa Di sini kebanyakan memang suzuki ya bos ya seperti tornado suzuki RC suzuki bravo kalau untuk spare part yang lain nanti bisa di-request atau bisa ditanyakan lebih lanjut di nomor WA. Ini juga ada uh, A100 ya, Bos ya. Suzuki A100 seperti ini kondisinya. Rangka dan mesinnya juga masih ada, masih nempel. Tapi untuk blok kirinya sudah terjual ya, Bos ya. Oke, seperti ini kondisinya. Kita coba pindah sebelah sana dulu ya bos ya. Di sini kondisinya cuaca panas, kadang hujan, tidak tentu ya bos ya. Ini juga ada Suzuki Smash, Suzuki Smash untuk box mesin dan rangka juga masih ada. Tapi untuk roda-roda mungkin sudah terjual ya bos ya ini ada Yamaha Fish tapi untuk head dan kop sudah terjual ya bos ya kita coba pindah sebelah sini untuk file racing juga ada bos di sini bos tinggal pilih ini ada V80 V80 monggo yang butuh ini juga ada rangka green habis sudah dipotong juga ya bos ya ini ada Suzuki Spin dan masih banyak lagi di sini bos tinggal pilih sesuai kebutuhan saja ya ini ada Suzuki Thunder dan itu juga ada Suzuki Thunder rangkanya saja ya bos ya terus ini ada Kawasaki GTO bos stop lamp dan yang lain masih ada nanti kita review coba kita lihat sebelah sini ada Yamaha Mio juga mungkin kemarin ada yang tanya-tanya ini kenal masih orisinil bos ada tulisannya GTO dan mesinnya masih ada tapi untuk T dan setangnya sudah terjual ya bos ya monggo yang belum subscribe tolong bantu subscribe ya bos ya agar channel di toko spare ini semakin berkembang seperti di berkah rosok ya bos ya ini ada juga Yamaha Mio Sporty mesinnya masih utuh tapi roda depan belakang sudah terjual Yamaha Alfa terus ini ada Suzuki Thunder juga wah ini yang kemarin dicari bos ada Kawasaki Pinter ini ada Yamaha juga memang di tempat rosok kondisinya seperti ini ya bos ya Nanti bila tidak laku langsung dijual di kiloan atau di store di pabrik penghancur besi-besi Ini juga ada motor Honda mesin C800 tapi bodinya star ya bos ya Prima start itu berarti Hmm, kita cari yang masih bagus. Sepertinya di sini kalau atom-atom itu sudah sudah itu ya, Bos ya. Sudah mulai pecah dan mungkin tidak bisa dipakai ya. Kemungkinan masih bisa dipakai itu 60% lah. Oke, itu tadi video dari toko spare Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.